teman-teman, aku punya mesin permen, namanya mesin candy. Ntar ya aku tunjukin. Ini dia mesin. Ini mesin permen. Ya, mesin permen. Ya, ini ada untuk kita menunjukkan. Ini gunanya untuk memutar, memasukkan uang koin 500 untuk melihat gaji kabel Indonesia dan untuk mengambil. Ya, jadi kita cuma butuhin 3 koin 500. Ini ada yang 20 gitu. Itu 500. Nah, 500 dan 2. Dari pertama kalian kan 500. Kalian putar. Nah, sudah. Kita petin. Ini apa tuh? Botol. Sebentar ya, kamu di rumah sebentar nggak apa-apa? Sendirian? Nggak mau. Berani? Ambil motor toh? Ini 2. Kalau 500 dapat 2. Paman dia? Dua guys, kedua sama ini. Kita tahu rahasianya. Ini ada bantal ya, maaf. Hancur. Ini nih mesinnya. Tuh. Ada. Jadi pertama, ini ada koin 2. Ini kita makan di sini. Ya kan? Nanti kelihatan. Ada permen. Itu kan sudah. Ya, lalu koinnya kan sudah kita putar. Ada kita ambil. Gabung. Ini patungan lah. Kita akan makan. Enak. Good. Mungkin ini rasa apel. Nah, gitu. Yuk, dah.